zeszłym roku i widzę, jak w jednym kierunku to się rozwija. Jest to fajne połączenie, bo można zobaczyć pokaz młodych, fajnych, zdolnych projektantów, a jednocześnie kupić w promocyjnych cenach ich rzeczy. Projektuję i wykonuję takie saszetki, jak również plecaczki, prawda, w różnych wzorach, kolorach, z nadrukiem skóry naturalnej, z ekoskóry. Zawsze marzyłam, żebyśmy zrobili pokaz z muzyką na żywo, bo często na pokazach towarzyszy muzyka mechaniczna, ale oczywiście zdarzają się już na całym świecie przecież pokazy, gdzie muzyka jest na żywo i wydaje mi się, że takie pokazy mają zupełnie inny wymiar. Tak naprawdę był to pomysł Natalii i były takie zbiegi okoliczności, które spowodowały, że mogłyśmy zrobić po prostu wspólny pokaz i równolegle koncert. Myślę, że to jest właśnie taka fajna forma pokazania projektantów, co teraz będzie się nosiło i jak można fajnie sobie pokombinować z tą modą. Coraz bardziej lubimy modę i coraz więcej osób tworzy tą modę, więc to samo chyba już mówi właśnie o tym, o zapotrzebowaniu rynku. Jeżeli tak dużo osób zajmuje się modą, ja też projektuję ubrania. Mam już ze sobą 3 kolekcje ubrań dla dorosłych, co bardzo mnie cieszy i jest naprawdę wielką frajdą.
bardzo potrzebne. Cieszę się, że jest ich dużo. Cieszę się, że jest dużo młodych ludzi, którzy próbują swoich sił w modzie i trzymam za nich kciuki. Rynek się bardzo rozwija i oby tak dalej. Jesteśmy coraz modniejszym narodem, ale jeszcze nam trochę daleko do światowych stolic mody. Ja mówię tak ogólnie, jak się, nie wiem, jedzie przez Warszawę samochodem, jak często obserwuję ludzi, jak są ubrani, to nie widzę wielu osób ubranych fajnie, modnie, ciekawie, inaczej. Zachowawcze się ubieramy i to jest ten problem. Jest masa różnych stylistyk i różnych kolorów i różnych fasonów i różnych wzorów. Ludzie bawią się tym. Faktem, że mamy po prostu dostęp do bardzo dużej różnorodności ciuchów, kolekcji w sklepach, a kiedyś tak nie było. Ale Polacy się otwierają na zabawę w tym zakresie i to widać na ulicy. To jest bardzo przyjemne. Jeśli chodzi w ogóle o nas Polaków, mam wrażenie, że jest coraz lepiej. Zresztą coraz więcej osób, które się modą zajmują. Prawie każdy się modą zajmuje. Ratunku!